Horas madi hita saluhut na adorang mempikihatan ni debata hita manginang martangi yang mahita. Mau liate madiho Tuhan Jehovah narotong pemuduhon ngulu nami mangaramoti lakasi majujak nami li Tuhan. Satu partikiono na li Tuhan. Buy hami tolhas di partikiano di bagasan hai pason di bagasalas ni roha holan ala asing ni rohamlo. Satu kinay beli Tuhan na lau bigi sa tami mahami. Ho mali Tuhan na mamuka hati-hati dohot pikiran nami be dinalau mananginangi hatami asa buy may li Tuhan hupiyo pami gabi sulu-sulu may di parngulon nami. Di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amen. Shalom manihita saluhut na amanginang haang ginanihulongan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus turpuk ni jamita dienit may siyan buku 5 Musa bidu 30 ayat 10 sada tolhas tu ayat napa 10 paton songonon manidok di sini ay patikon nahuto nahoning tuho sadarion dang masok kalhudi ho manang ma holaku dada di banua gijang hatay ubahen pola ikot dohononmu ise ulaning sikat nami manaik tu banua gijang asa mangalapsa dihami dohot patubegihos sa tuhami asa ulahonon nami nian jala dada dibari bani laut hatay ubahen pola ikot dohononmu isi ulaning sikat nami taripar laut mangalapsa dihami dohot patubegi hossa asa ulahon nami nian ay masa donok dohatai diho di bagasan pamangam mutahe dohot di bagasan roham asa ulahonom mui ido ianggo saat na amang inangaan ginanihulongan di bagasan Kristus Yesus di guari do bukuon di Bibel na marhata Yunani Deuteronomium lapatan na paduahon pangaratayon manang diulakkon di guari bukon paduahon pangaratayon diulakkon manang Deuteronomium nakin ala di dua halihon diratai diulakkon di bukon akapatik na jinalo ni bangsa Israel na julu siyan Jehovah alanido di guari bukod di Alkitab ulangan ina di rata-ratai si Musa patiki di bukon alanong lamatua ibana alanunga ditagap ibana lamoding ido alana di guari buku 5 Musaon pidato perpisahan ni si Musa pidato na para taratahon patik na jinalo ni bangso Israel. Di para tarata patiki tunasida alanaing bongotan nasida ma tano kanaan. Di nanaing bongotan nasida tano kanaan di pajamot bangsoi asa marsihohot makapo si Jehovah. Unang tarela manguton di batasi leban ni pangisi ni kanaani. Damang ninang nanulungan ni bagasan Kristus Yesus di para tatunasida patiki alanung nga torop siyan bangso Israel na naing bungot tutano kanaani sudut na poso na sodohot na julo madjalo patiki di para tarata patiki lao paingoton na sida asa unang lupa makaholongin Jehovah mangulahon dohot mangarado di patikna molo di tangihon na sida Jehovah gabe tano hatubaon hasonangan ma tano kanaan dinasida jala las rohani Jehovah marnida nasida molo dihaposi nasida Jehovah hatubaon ma jabar nasida hobar tu sido na pinasahat ni jamitao na manginang mamaritahon jala mangulahon hatan ni depatato pik ni minggutta bohama hita mangulahoni marhite turpukon anong matulupoin amang inang na parjolo marhite na manangihon hatana damang nenang ninulungan di bagasan Kristus Yesus
Parbue ni naman nangihon Jehovah, ni parangihon lomo ni rohana. Natoras, ikon patuduhon tirua tu yanakon. Songod dia mamarangihon lomo ni rohani Jehovah, asa gabi tirua ni tu yanakon na. Pargasipad do parnguluan ni natoras na so mamarangihon puda na pinasahat na. At buhado ala divereng ianak ko ni ditikyon dang diparangehon na torasi po dana. Ubahe torop dadanak na masuk kategori anak nakal. Longang dorohani ianak kon molo didok na toras na unang marbaday hape pakatayon na gumudang parwarwahon manang amatay say marbaday tu inatana. Tutulungang notong molo didok kon unang marisak po. Bahaya dito kesehatan, hape ibadah sendiri marisak. Asa dinggan parang ini ianakon ikon tiruan na toras di ianakon na. Alani domong dinang gudang istilah noaing didok holan mamarekta. Ale dang dilihat tilad, dang dilihat contoh. Gabi hatua mamanginang tano kanaan di bangsoy ditupahon ni Tuhan naniula di tangan nasida gabe na niula na molo ditangihon nasida Jehovah marluwi-luwi ma nasida tupahan ni Jehovah di saluhut ulaw ni tangan na di parbue ni bortian di hagabeon sinur na pinahan na jalagabe na niula na manupak tunadenggan na niula na molo diulahon na sida longon ni rohani Jehovah. Mangulahi ma Jehovah marlas ni roha mida na sida na manangihon ibana. Songolas ni rohana na jolo mida Abraham opun na sida. Nasay uduk tu Jehovah. Upani aka na manangihon Jehovah manginang ditupak ulahon na. Jalaga belas ni rohani Tuhani parnguluan na. Las rohani Tuhani mangida parnguluan na. Damang nenang na nihulongan di bagasan Kristus Jesus. Marhite turpukon. Disungguli hita makamuliatihon asin ni roha doot pangurupiyon ni Tuhani. Buasa buhay bang sobatak terberita di Indonesia. Dohot di Portibio. Dang dohonot ta ala hadirion. Ala kemampuatay. Tung ala pangurupiyon ni Tuhani do. Ima na manungguli hita. Asa totong makaposi Tuhani. Pagkaposyot tadi Tuhani papatarhon marhite pangoloyod dohot dihauduhon mangulahon lomo ni rohana parangin na dinggan idu hataridaan ni pangoloyon di panidangiyot taparhatopod do na dijoput Tuhani do halak batak siyan haulomon tuhatiuron lamaday tong gini pasu-pasu ni bata. Nung ataday tong gini pasu-pasui marhite hapestaran marhite hamajuon ala pendidikan na sinuan ni barita naulii ni tonga-tonga ni bangsota. Alani amanginang nung ngatorop halak batak na maju jala berpendidikan nung ngalamrarat inganan perserahan ni halak batak dang Holland Nusantara Indonesia be dang Holland di Asia Tenggara be nung sahat tu benua na asing tu Amerika Serikat, Eropa, Australia. Alani na pinangido ni Jehovah siya kita mangaradoti akapatik na dohot aturan na akanatar surat di bagasan buku patikon molo tungmulak ko tu Jehovah dewatam siyan nasa roham dohot siyan nasa atem napadua ho na manginang marhite hamubaw ni roha. Ang manginang manilongan di bagasan Kristus Jesus hamubaw ni roha ido sada siyan akra jojo ni bibeli dohot na jinuhon ni si Musa diturpukon sakap ni si Musa paingot ton bangsoy asa manangihon Jehovah ima asamu ba rohani bangsoy asa jupang di rohani bangsoy hamubaw ni roha
Hamubaon ni roha, ikon patupaon siyan nasa roha, dohot ati-ati. Dang say holan, padohan madok, na marhamubaon. Dang say holan kebanggaan pataridahon, ng marhamubaon. Ala ikon tarida do, di pabainan, ikon tarida do, di tindakan, ikon tarida do, di pangalahos sehari-hari. Dang say holan padohan, kesaksiat ta patuduhon ng mubahita, ikon pabahenata, parnguluwat ta do, napapatarhon, na marhamubaon hita. Damang na yun ang nanihulungan di barisan Kristus Jesus. Hataridaan ni naong marhamubaw kita, patar di pangaradoti yotta di patik ni dibata. Mangaradoti lapatan na mabayin hata ni dibata, gabi ujahan dot sitiopon ni ngulutta. Akahalak ng marhamubaon, dang say holar ringgas magguruhon. Majaha dohot mabigi hata ni dibata. Ala ikot takas mangulahon na niaturhon dohot na nioraan ni patik ni dibata. Hamubaon ni roha ni halak Kristen, unang songon hamubaon ni bidora, molo tuna rata gabi rata, tuna gorsing gabi gorsing, dang anong pendirian tidak konsisten. Ala jabata di dengaraon gabi paruga musilong, ala mabiar tu pertibyon magkati-katipi. Unang songon parmuba ni ulok, lam uli molo tukar kulit, HP hotdo biasa na. Penampilan meyakinkan, pagkatayon alkitabia, HP bisa, hajahaton dang mago, siyan roha dohot pikiran na. Mangihuton Kristus amang inang, lapatan na maninggalhon parangin arwa, jala mangulahon na dinggan. Boy do malo sa dahalak makataon hata ni dibata, hape parangin na dang dinggan. Boy do luar biasa kesibukan di huria, hape rohana gok pikiran na narwa. Nadinggad do ragam ni panigation di hata ni dibata, molo parbuay ni hamubaon ni roha. Rohat taido si payason ay ido si bongotot tadi ni Jesus asa marhuaso Jesus di. Amangin nga ang kinanihulugan di barisan Kristus Jesus na pataluhon ima marhite na mangulahon lomo ni rohan. Padohan dang masok kalhudiho manang maholakku lapatan na manginang dang di banua gijang hatay, dang di bariba ni laut, dang holang, dak kolang jala dang masok kalhu. Alay, jonok do, ay nung nga di piyakod di batay, di bagasan pamangan, dohot di bagasan roha. Nanidok na, yang gohata ni di bata, nung nga di papatar jala di patubigironi, tujon. Dang dihata ni surgo, dihata ni jolma, dang marhite par di surgo marhite jolma doi di pasahat, di suraton, boy jahawon, boy tangihonon, boy atusan, boy hilalaon, boy peopod di bagasar roha, jala boy hanguluhon, podahonon, jala ulahonon. Bulus dohonon, dang diigil panangihonon di patik di bata, lubisian pikiran dohot hatawon ni jolma, lao mga tusi dohot mangulahosa. Nang pe padohan patik patuduho lomo ni rohani di bata, alay molo hata ni patiki hata na niatusan ni jolma do ay marhite jolma do di pasahat di bata patik nay. Alani dang maol na sida manangihon dohot mangulahosa. Namang ninang padohan dang maholaku tudusad doi lao patuduhon ng somal doi di taringoti jala di padok bangsway. Dang polalo dyan na sida mga luluy manang manukun lapatan ni patiki tu bariba di luat na sida. Dang polalo dyan na sida manukun tu naasing dalan mangulahosa. Nung atakas di pasahat tuhani dalan lao mangulahosa
Ay no nga di piyakot di bata patiki di bibir na sida dohot turohan na sida. Dang tarsirang be amang inang patiki siyan roha dohot pakatayon ni bangsoy. Dang di banwagid siyang hatay. Alay no nga di tonga-tonga ni nasida marhite-hite si Musa. Alay alani molo dumian di roha na sida patik hata ni Tuhani parbuehonon ni ima lomo ni roha ni Tuhani. Marhiti paddohani amang inang dipangido asa papataron ni bangso Israel hadirion na. Songon bangso ni debata marhiti parangin na hubbar tulomo ni rohani debata. Damang nenang nanulungan di bagasan ni Kristus Jesus. Marhiti jami taon dipangido siyan halak Kristen asa marningot sude didenggan basa ni Tuhani marhiti na marperbuehon na denggan ima parangi na hubbar tulomo ni rohani Tuhani. Tadda ni naw matoras sa dahalak di bagasan Kristus. Di boto manirang na denggan siyan na roha. Torop do na targuar Kristen na somargugo manirang na denggan siyan na roha. Targuar iba na Kristen hapay diula do na maggadis narkoba manako mamunu dohot mangulahon na maralo tulomo ni rohani debata. Diboto do maralo tuhata ni debata alay dituntun mangulahosa. Damang nenang diboto bangso Israel do nasida bangso na pinilit ni debata. Hape ditutun mangulahon na maralo tupatik ni debata. Boy do songoni ngulu ni halak Kristen. Targuar Kristen hape parange na dang parange ni halak Kristen. Parange na dinggan ido tadda ni hamauliateot tadi pangrupiyon ni Tuhani. Songon perbuhe na mabelas ni rohani na mamereksa roy jurlao mga kosa tudos tusima perbuhe ni halak Kristen ima parangi na dinggan las rohani humaliang mamereksa tertarik rohana marsaur dot halak Kristen gabi pasu-pasu di por tibiyon. Amen. Ang giat matuhata na mga ramoti hita marguguyok kita mangulahon hatanay. Amen. Martangyang mahita. Tuhan Jehovah debata na marhabang so di banugid siya. Nung nga hubigi hami be ali Tuhan hatami. Alani atong ali Tuhan. Ho manamaliw bisuk dot gugo to hami be. Tinamangulahoni di parngulon nami ganup marsada-sada ali Tuhan. Ali Tuhan Jehovah. Totong mahuali Tuhan na marguguyhok kami mamaritahon barita na ulii tu na porsia dohot na so porsia dope ali Tuhan. Ali Tuhan hutangnya ko kami do diak kadongan nami dinahurang sehat manang namarsay di pertikyanon homa na mangalihon tu nasida hamalum ni pamatang nang to din nasida li Tuhan hay pason tu nasida nang songoni diak ka na marhabot ni roha homa na malion apulapol diak ka na marukil homa na mangalihog do tabiso ko tu nasida li Tuhan. Asi maroham di amin li Tuhan jolma perdoson cumulo se sama dosa nang pangalisyon nami. Asa tama kami idok anak haholong kami di bagasan Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amen. Horas madihita sa luhut na amang ina shalom debata mga ramuti hita.